Профессионалон фӕлтӕрддзинад фӕфылдӕр кӕнын ӕмӕ скъолайы агъоммӕ ахуырады куысты ногдзинӕдтӕ базонын. Цӕгат Ирыстоны райдыдта ӕркаст «Воспитатель года 2020 фыццӕгӕмы дыккаг къӕпхӕн». Конкурсы аразджытӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ йӕ ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕнын хъӕуы алы ахуыргӕнӕджы дӕр. Ӕркаст та уымӕн ис ӕппӕт уавӕртӕ. Ацы аз арӕзт у дыууӕ къӕпхӕнӕй. Фыццаг уал хъомылгӕнджытӕ равдыстой жюрийы уӕнгтӕн Алы кары сабитимӕ кусгӕйӕ цы ног ахуырадон программӕтӕй спайда кодтой, уыдон. 19 архайӕгӕй финалмӕ рацыдысты фондзӕй. Хуыцъистаты Заремӕ йӕхи ӕнтыстджынӕй равдыста конкурсы. Ӕрыгон ахуыргӕнӕг сарӕзта дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Йӕ куыстӕн ын скодтой стыр аргъ жюрийы уӕнгтӕ. Регионалон къӕпхӕны уӕлахиздзаутӕ бацархайдзысты ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы. Я надеюсь. Ныфс мӕ ис жюрийы уӕнгты сцымыдис кӕнын мын кӕй бантысдзӕн, сӕмбырд стӕм, цӕмӕй кӕрӕдзийӕн нӕ фӕлтӕрддзинадӕй фӕхай кӕнӕм, ног зонындзинӕдтӕ райсӕм. Нӕ куысты нын ӕнӕмӕнг стыр пайда уыдзӕн ацы ӕркаст. Ногӕй бирӕ базыдтон ӕмӕ дзы ӕнӕмӕнг дарддӕр дӕр пайда кӕндзынӕн. На втором этапе Дыккаг къӕпхӕны нын ахуыргӕнджытӕ сараздзысты дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ, уыимӕ ма уыдзӕн ток-шоу дӕр. Уым та ӕвдисдзысты сӕ интеллектуалон ӕмвӕзад, сӕ теоретикон зонындзинӕдтӕ, стӕй сӕ дӕсныйадмӕ сӕм цавӕр ахастдзинад ис, уый. Уынӕм ӕй, хуыздӕр специалисттӕ кӕй стӕм ам, уый.